perkenalkan saya Aini Sarah dari Profesi Nurse. Hari ini saya akan mempraktikkan bagaimana tentang cara batuk efektif, di mana batuk efektif sendiri tujuannya adalah untuk mengurangi secret dan sisa pada pasien. Selamat menyaksikan, semoga videonya bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Selamat pagi, perkenalkan nama saya Aini, saya perawat endokrines hari ini. Bagaimana tidurnya semalam nyenyak Kak Bu? Enggak ya. Nah gini Bu, hari ini saya akan melakukan tindakan batuk efektif ke Ibu. Mungkin nanti waktunya sekitar 10 menit di ruangan ini juga kalau Ibu bersedia. Bersedia. Ya, kalau gitu saya ambilkan alatnya dulu ya Bu. Iya. Melakukan batuk efektif yaitu yang pertama ada sepasang handscoon, tisu, bengkok, ada tempat sputum untuk diambil spesimen, ada perlak pengalas, ada handuk, ada stetoskop. Ini sih Bu, sesuai janji kita tadi, kita akan melakukan batuk efektif ya Bu ya. Apakah posisinya sudah nyaman Bu seperti ini? Iya. Sudah ya. Baiklah kalau gitu. Posisinya apakah sudah nyaman? Iya. Sebentar ya Bu, saya periksa dulu datanya. Tarik nafas Bu. Permisi ya Bu. Ibu ikuti aba-aba saya ya. Iya. Kalau nanti saya bilang tarik nafas, Ibu tarik nafas ya. Tarik nafas pelan-pelan, hembuskan lewat mulut. Kita lakukan sebanyak 3 kali. Ayo Bu, bisa dimulai. Tarik nafas, hembuskan lewat mulut pelan-pelan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Batukan Bu, batukan. Ya, lihatnya ke sini. Oke, kita udah selesai ya Bu. Saya bimbing berdoa ya buat ke semua ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si'azibil ba'sya wa syifa wa anta syafila syifa uka syifaan la yugadiru saqoma. Baik Bu, kita sudah selesai melakukannya. Nanti kalau ada apa-apa bisa tanya saya ya Bu ya. Iya.